Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, uroe nyoe melahirkan saboh pemikiran yang sangat cerdas. Nyoe kebetulan lôn di Pidie, baroe di Banda, keliling-keliling, meurumpok syedara-syedara, bak ureueng kupi, bak jalan, pat mantong. Hana pri-pri peugah teuntang peusoalan Aceh. Uroe nyoe tasambot keuhadiran rakan lôn nyang ka treb raya hana meurumpok. Uroe nyoe meurumpok disinoe, nyoe saboh saksi udeb di mantong. Peue nyang tapeulaku seulama nyoe memang mandum nyang tapeulaku nyoe untuk keupeuntengan peujuangan, keupeuntengan bansa, untuk keupeuntengan maruah bansa Aceh. Jadi nyoe, oh, Teungku Jafar. Ya. Nyoe rakan lôn. Ya. Dan na nyang peureulée harôh neukalon cit, uroe nyoe ka meuglong sibagai simbol peumersatu bansa Aceh untuk meulanjutkan peujuangan. Nakeuh nyoe nyang hana aséng lé untuk Eropa dan Amerika adalah salah sidroe keuluwarga rayeuk daripada almarhum Wali Hasan di Tiro dan bersama para ulama laén. Nakeuh Panglima Muda dari Amerika, uroe nyan gobnyan kon geupeugah-peugah di luwa, tapi ka geuwoe keunoe u dalam. Deungon keuhadiran gobnyan, bansa Aceh meugok-gok untuk meusaboh droe keumbali untuk meulanjutkan peujuangan di dalam konvoi tanggai 24 buleuen 10 2022 ka final. Ya. Aon, kujai aon. Ha, mantap. Ha, jadi nyoe kamoe, nyoe panglima nyang mendampingi sabe, Teungku Panglima Ambia. Dan nyang sidroe teuk nyoe ureueng di Australia. Ha, walaupun apapun nyan pat ureueng keupeue, hati, pikiran tetap mendukung tanggai 24 buleuen 10 2022. Nah, mantap. Jadi, nyoe siaran singkat bahwa bék dipike geutanyoe nyoe tapeubuet tanpa referensi, tanpa na saboh konsep nyang jelas. Teuntée ketika bicara konsep perjuangan, geutanyoe beracuan kepada almarhum revolusi rayeuk Teungku Hasan di Tiro. Nyan adalah konsep kenegaraan. Tapi ketika bicara uroe nyoe, di dalam penggerakan, kita na konsep, yaitu ateueh peue nyang ka dipeulaku MoU Helsinki nyan hana hadir untuk kepentingan bangsa, hana hadir untuk kepentingan nasional, hana hadir untuk kepentingan kemakmuran bangsa Aceh, dan hana hadir untuk mengangkat harkat martabat bangsa Aceh. Tapi, MoU Helsinki syarat untuk kepentingan kelompok, kepentingan peukaya pruet droe dan keluarga, nyoe nyang terjadi. Maka dasar nyoe keuh, referensi kehancuran nyoe keuh, untuk tabergerak uroe nyoe, maka takembalikan dalam kondisi Aceh ukeue adalah dengan konsep kemakmuran, kepentingan nasional Aceh, kepentingan daripada bangsa. Nyoe keuh nyang enteuk akan tasiapkan oleh geutanyoe bahwa bangsa Aceh uroe nyoe wajib bangkit. Bak tanggai 24 buleuen 10 2022 nyan ka final, hana lé pakai igoe atrét, igoe maju, hana lé jak deungoe-deungoe daripada pihak-pihak nyang terganggu daripada gerakan nyoe. Teuntée ureueng-ureueng nyang ka nikmat lam MoU Helsinki, teuntée ureueng-ureueng nyang peulaku hanya untuk kepentingan pruet droe dan kelompok droe. Nyoe ketika bicara kelompok, di sinan akan na mafia-mafia, kon ureueng nyang berideologi Aceh Merdeka. Tapi nyan ureueng mafia-mafia nyang oportunis, hanya menggunakan keuntungan semata-mata. Maka oleh dasar nyan, geutanyoe bangsa Aceh uroe nyoe wajib bangkit, syedara lôn, peukong Pidie, kong seluruh Aceh. Peukong Pidie, kong seluruh dunia. Maka Pidie tajadikan simbol pemersatu. Maka Pidie tajadikan simbol melanjutkan perjuangan indatu geutanyoe. Dan Pidie tajadikan sebagai bangsa yang segera udeb dengan negara-negara di luar Eropa, Amerika, Inggris dan seterusnya. Lagée nyan mantong, dalam siaran singkat lôn, semoga geutanyoe mandum di Pidie, ureueng-ureueng droe nyang na hubungan deungon ulama, deungon teungku dayah, deungon santri, mahasiswa, deungon TNA GAM, TNA inong, deungon panglima-panglima wilayah, teuntra nyang hana dipeureumeun lé oleh keuhadiran MoU Helsinki, maka uroe nyoe geutanyoe wajéb tameusaboh droe, wajéb tatampil droe dari segi sigohlom tanggai 24 jeuet neuhadir bak tanggai 16, uroe nyoe geutanyoe akan tapeugét pernyataan sikap bersama bahwa bangsa Aceh uroe nyoe meusaboh droe ban sinsab lagée luwa dan dalam. Hana lé istilah perpecahan, hana lé istilah meupeutheun ego sektoral, karena Aceh milék bangsa Aceh, bukan milék kelompok. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.